Vise-Ministru Justisa Paulo Remédios aprezenta keixa iha Ministériu Públiku kontra Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Agio Pereira. Iha kinta-feira ne'e, hafoin reuniaun iha Konsellu Ministru, Ministru Justisa konfirma katak antes ne'e Vise-Ministru Justisa Paulo Remédios aprezenta ona keixa ida iha Ministériu Públiku kontra Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Agio Pereira. Governante ne'e halo esplikasaun klara kona-ba razaun husi keixa ne'e, iha informasaun katak iha ligasaun ho denúnsia ne'ebé Ministru Agio Pereira halo kona-ba infiltrasaun rede máfia iha instituisaun Estadu nian. Ema hotu-hotu iha direitu atu bele halo denúnsia, atu halo keixa ba iha ninia privasidade, nia bom nome, nia integridade, personalidade nian pesoál. Bele partisipa, bele partisipa ba iha autoridade kompetente. Importante mak ita tenke hatene katak informasaun sira ne'ebé mak sai la indika ba ema ruma pesoál, mas ne'e hanesan hatete hela para ita hotu-hotu tenke kuidadu liu iha krime sira organizadu sira. Katak alarme ne'e alerta nafatin ba iha komunidade hotu-hotu, ne'e mós ba iha autoridade kompetente, para atu bele kuidadu liu iha sira-nia servisu sira, atu halo kooperasaun ka atu halo koordenasaun servisu sira ho karik ho ninia parseiru sira, tenke kuidadu liu, para atu nune'e ita labele tama ba iha rede sira ne'ebé karik la nesesáriu ita atu iha kooperasaun. Bainhira jornalista GMN konfirma karik membru ida bele aprezenta keixa kontra nia maluk membru governu seluk, Ministru Justisa responde hanesan ne'e. Ita iha ita ninia rezolusaun rasik, ita iha rezolusaun governu, ita iha ita ninia rejimentu governu, ita iha étika, iha ne'ebá. Portantu, ha'u lakohi atu hatete lai, tanba ha'u la iha seidauk iha autoridade para atu bele pronunsia buat ne'e. Maibé hanesan membru governu, presiza iha respeitu mútuu ne'e importante. Maibé ha'u hanoin pode ser nia señór vise iha ninia razaun rasik. Maibé hanesan membru governu, ami iha fatin ida de'it, iha ró laran ida de'it, se iha buat ruma ami bele ko'alia. Maibé ida-ne'e la taka ema ida-idak nia direitu atu ezerse sira-nia direitu hanesan sidadaun. Mas hanesan membru governu ami iha hanoin ida de'it, forsa ida de'it, iha konduta ida de'it para atu orienta ami. Fó hanoin fali katak iha tinan kotuk, bainhira autoridade polisiál sobu eskritóriu husi empreza estranjeiru balun iha Oekusi, tanba alegadamente iha ligasaun ho krime transnasionál, Ministru Agio iha postajen ida iha média sosiál hodi denúnsia katak iha envolvimentu husi ema boot balun iha rede máfia. Maski la temi Vise-Ministru Justisa nia naran iha postajen ne'e, maibé iha informasaun katak governante ne'e aprezenta ona asaun sivíl ba indemnizasaun danus morais kontra Agio Pereira. Ekipa kobertura, GMN.